I noho ngā āhuatanga o te ahurea Māori pēnei te kapa haka hei pou o te hui tuatahi a ngā Moromona Māori i te 70 tau nei. I reira a Hārata Brown, ā, nāna te pūrongo e whai ake nei. Ko te reo o te tonga kua tau ki te papa whakatū waewae. O wētahi o rātou rua ngā pō i te rori. Ā, noho ki, koirā hoki te pai. Ka noho tahi ki ngā whānau i a rātou e haere mai ana, koirā te āhua Māori, nē. 10 katoa ngā kapa haka i whakaeke ki runga o te kaikohekohe. Ko te hāhi me te whakaū i ngā tikanga Māori te aro. Hā ngā pai, he nui ngā painga o tēnei mahi, ā, tuatahi mai ko te whakawhanaungatanga, tuarua mai ko te tohaina i te, ā, te pānui nui ki te ao, he, e ora tonu tō tātou Kaihanga nui a Ihu Karaiti. A special little pakipaki for the baby on the front of mama there, can you see the pepi? Ooh. Ā, ko ngā kaiwhakataki o te rā ko ngā whetū o Casketeers. Ko te wairua o roto o ngā waiata katoa, me ngā haka katoa, ono ko te mea nui ko te whakapāho i te rongopai. I tipu ahau i roto i tēnei hāhi, ā, he mīharo tēnei, nā te mea kei konei te wairua e rere pai ana. E, me te, me te mea anō hoki ko te pai o te hāhi, ko te whānau te tuatahi. Ā, tae mai ana ngā uri nei o Te Arawa ki te whakahōnore i te kaupapa. Ono marama mātou e pukumahi ana, āe, ono marama e mahi ana mai tērā tau, tae noa mai ki tēnei rā. You know, kua roa te wā a ngā, te iwi Māori o te motu e piri ana ki te hāhi nei, e hī ana ki te hui tahi. I ngā rā o mua i pērā, wā, you know, wā tātou mātua tūpuna, ā, i hui tahi. Nō reira, koirā te painga, te noho tahi a ngā, ngā tamariki ki ngā kaumātua. Yeah. E tūmanako ana ka tū tonu ēnei momo huihuinga hei whakatōpū i te iwi Māori i raro i te korowai o te hāhi. Hārata Brown, Te Karere.